Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N be Ala tentu la, ŋa naa korobali kuu la, Mansoo kuwolu bee ke ɲaama, Mansoo Ala neemoo kaŋ niŋ kuu kendolu bee ka timma. Ka kisoo niŋ neemoo daani i bulu Sajid annabiyomoolu bee fisamantee kaŋ aniŋ i la alimaamoo wo le Muhammad. Ala la kisoo baayaa niŋ a la neemoo niŋ feŋ wo feŋ bulata a nooma fo jee niŋ alkiyaama looluŋo, Ala maa Ala ye wolu diyaŋ bee la. Ka baadiŋ betendinkolu bee kontoŋ, ka kumaasi n na alkaalu baa la niŋ n na alimaami baa, niŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko betendidiŋo laata be duniyaa daa wo daa, n tentu ka duwaa bee duniyaa kayiroo la niŋ laakira kayiroo aniŋ Ala la mantaŋo niŋ a la yanfoo duniyaa niŋ laakira, ka Ala daani a ye n tanka maloo la aniŋ nimisoo duniyaa niŋ laakira. Yoo, bari i ko niŋ i be soolariŋ keebaa la woloo la, i ka a daani a la kamoo le la. Niŋ i ye a daani a la kamoo la, a si a fo i ye n te sono la kamoo la, bari loo ŋa woloo dii i la. Mandinkoolu ko kono karata ɲoo kooma kumpa dunta. Soomandaa soroo i ka a ɲaasii kabiriŋ bii wulaaroo la. Niŋ kuu kana ka sii ka a ɲaasii, wo le fisiyaata i ye sii fo a ye naa boyi i kaŋ daal. Sooma be kala i kontoŋ, bari niŋ i ye a niiboo a ka beteyaa le. Liiroo futata toŋo la le. Kunto yeloo wo buka kaŋo kaari. Niŋ mansa ko siloo ye bo kuŋo to, kaŋo le ka kati bari a ka bo jee le. Niŋ i ye a moyi lanta farasoo, a farasita muŋ bala a maŋ woosi. Wontoo buka sawuŋ a diŋo ye ŋunuma. Faloo lombaloo ka a muta a kooma siŋo le to. Suloo feɲoo jaŋayaata le, bari niŋ i ye a ɲobota a ka laa jani le. Suloo la feŋo ɲiiɲaata a tankaŋo le kono. Suloo ko niŋ i ye a je a ka bori wuloo la, kooma felelaa le be a bulu. Niŋ i ye suloo bambu fo wuloolu ye hawu, i ka a fo wulu keebaa ye le jani nte, bari jani fanaŋ nte, wo kuma nte. Niŋ booraalu mutata ɲoo la, moo bee ka laa i taa le faa. Niŋ i ye i teeri niŋ moo le ye, i ka laa i teeri le taa, bari niŋ i ye i teeri niŋ i faŋo le ye, i ka laa i faŋo le taa. Niŋ i ye teeri je a niŋ jowolu ka taa, i si i hakiloo tu a to. Dindiŋo maŋ a loŋ muŋ be keebaayaa to, bari keebaa ye a loŋ ne muŋ be dindiŋyaa to. Niŋ ɲaa ye i fele tooɲaa fo a ye, dimbaa toofoo wo buka daa jani. Niŋ i ye kabaa jusu faatoo teyi, i ka laa niŋ bankoo le domo. Niŋ i ko i diŋo ye mansa, kana a makanoo foloo i faŋo le la. Niŋ kurutu funtoo ye loo tu i ye, i fanaŋ ka siye tu a ye le. Keebaa dibi kono lootoo, niŋ moo ɲaa te i la, i faŋo ɲaa be i faŋ na le. Niŋ tuccoo diyaata i ye, i ka jaatoo le sene. Kaca kantalaa buka a yaa je. Toto kantalaa le ye toto juumanaa loŋ. Poraalu dammaa le ye ɲoo duntuŋ loŋ. Kuta fula le ye ɲoo kindulaa loŋ. Tonso la sila ti ŋaniŋ kono ti. Kunoo siŋo niŋ a dampaŋo, muŋ ye a nafaa ti, i ye wo loŋ ne. Niŋ i maŋ moolu la dondi kabali niŋ kotondaŋo sii, bari i la jiboo i fanaŋ ye i faŋ siyaa wo ti. Niŋ i ye i niŋ wuloolu deŋ domoroo la, i kana soŋ i ye i niŋ tara a la. Kana soŋ moo lootoo ye jaŋayaa i ti, a siitoo fanaŋ ye jaŋayaa i ti. Niŋ i lafita moo taamaɲaa niŋ na, i ka a tambindi le i ye bula a nooma. Saŋo fanaŋ mu wula dooli subu baa ti. Ninsi kotoo buka ɲaamoo tiɲaa. Ninsoo muŋ foloota koloŋo to, a buka dundoo miŋ. Keebaa siitoo ye muŋ je, dindiŋo lootoo buka wo je.